Kadang-kadang lubang ado kalo di dalam. Iya kan? Kadang-kadang ado ula, kadang-kadang ado cingkariak sadang pilkada di dalam. Di kalau nampak di ibu lubang cingkariak, jan simbarang mambuangan aia lado. Kan ado aia lado di panci tu, ah, nampak lubang dek awak, disiram sajo tu, ah. Akhirnyo cingkariak pilkada di dalam, baralah ka marasainyo, samo jo banjir dinyo tu. Ya kan? Karena dia berhak juga hidup, dia makhluk Allah. Kalau ado jawi malanguah-languah, Pak, ambiakan aia untuak inyo saembe. Nyo ndak ka mintak teh talua kan tu doh. Ambiak aia putiah saembe gadang. Agiah jawi tu minum. Bab itu nyo payah maelo bajak. Untuak ari rayo korban, nyo korbanan dirinyo untuak ka didabiah, dagiangnyo dibagi. Apak-apak di Musajik Islah ko, kutiko mandabiah korban, ado ndak pernah babisiak ka jawi ko sabalun didabiah? Ako ado nan tak ado babisiak lah, korban nan ka tibo ambo sampaian kini aja lupo yo. A nan ka kami bisiakan ka jawi tu, Ustaz. Mandakek ka talingonyo tu, alah babiniang. Akhirnyo partanyaan ambo ka apak lai. Jawi korban tu kan kiro-kiro 4 tahun, 5 tahun umuanyo baru. Ah, kiro-kiro alah babininyo. Alun, alah kanai dabiahnyo. Apak lah 60 iduik jo lain, lain ndak didabiah urang. Akan basyukur awak jadi urang. Kok jadi jawi lah jak sahari mati mah. Lah nyo bagi tulang urang, kuliknyo nyo makannyo urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، سيد الجن والبشر. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ar-Rahman Al-Islah, ya. Al-Islah, Jalan Sudirman, Ujung, nomor 1, Pekanbaru. Yang saya lihat, Masjid Ar-Rahman sesudah Isya ini. Itulah kalau awak lah gaek, tu mangko ndak amuah ambo babini lai. Ya kan? Nan dicaliak untuak salat magrib, nan tacaliak untuak salat Isya. Jadi, tepat sekali, kalau orang ingin meminta saya kajian, maka tepat sekali yang menyusun jadwal itu anak saya. Karena bisa berdempet dan orangnya akan datang double menjemput. Jadi, Bapak Ibu meminta nomor telepon saya bisa saja, tapi kalau minta kajian, itu melalui telepon yang dipegang oleh anak saya, supaya jadwalnya jangan bertemu itu. Iya kan? Nah, ini alhamdulillah. Kemudian Pak Tony koordinasi dengan anak saya, kemudian juga dibantu oleh Pak Abbas, maka jadwal ini bisa jalankan dengan baik. Malam ini, alhamdulillah, ayam goreng restoran Sinjai, rancak Jambatan Suramadu, dek jadual lai sasuai, buliah kito dapek batamu. Jolong se ambo tibo tadi, induak-induak mintak bafoto tadi. Ya kan? Ba mangko indak jo laki awak se bafoto. Ha, ya kan? Ternyata ustad yang viral ini ingin pula orang yang mendengar wiridnya berfoto bersama ustad. Mudah-mudahan kito ndak badoso, ya kan? Sekadar bafoto kan ndak badoso. Tapi ambo mohon jan dimasuakan ka Facebook. Ya kan, kalau dimasuakan ka Facebook, beko nyo urang kan santiang maedit foto ko kini. Hanyo panampakan foto tu ambo mancium ibu. Ha, ambo lah buruak se di masyarakat, ustad gata je. Iya kan? Jan dimasuakan ka Facebook ndak? Ibu caliak-caliak sajolah. Sudah mancaliak tu doaan. Ya Allah, sehatan se ustad ko, ya Allah. Bisa jo nyo sakali lai ka masjid kami, ya Allah. Kalau untuk tiok sabanta mungkin ndak dapek, ya Allah, karena seluruh tanah air sekarang orang mengundang beliau. Malah ke benua kangguru dan sampai ke Malaysia, tu lah manelepon lo urang dari Inggris. Ha. Iya kan? Ha, Inggris tu dakek nyo kalau jo kapal tabang. Iya kan? Kalau bajalan, antah pabilo ka tibo. Ka Pakanbaru ko sajo dari apo? Dari Taluak Kuantan. Itu jam 9 kami barangkek, tibo 2.30 di hotel. Karano Kuantan jo Pakanbaru, jalan balubang kasadonyo. Mangko talambek kami lalu, oto ndak dapek lari kancang. Karano jalan balubang. Ha, ya kan? Jadi, kalau ndak ado pitih, Bu, sumbangan sawit Ibu untuak pambali. Untuak pambali aspal. Jadi, mudah-mudahan kaum muslimin yang terhormat, kita diberi oleh Allah kesehatan lahir batin. Amin. Ibu-ibu dan bapak-bapak, malam kini rasonyo ndak usah kito mangaji. Bab itu, Pak Ustaz, kaji ko lah disampaian dek Ustaz Samad, Ustaz Adi Hidayat, Ustaz Tuanku Zulkarnain, sampai nyo maningga di Pakanbaru. Ustaz Mustafa Umar, sudah banyak ustaz. Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang dek buya-buya awak. Kalau buliah ambo batanyo ka jamaah Masjid Al-Islah, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Ah, malam kini ko lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Kalau kito ulang lo mangaji baliak, tu amba tabu ko lai. Iyo. Iyo, sabab ujuang tabu. Ha. Cuma ado nan ka ambo tanyo ciek lai. Walaupun ujuang tabu ko amba, ndak manih lai. Kalau urang ka mananam tabu baliak, ujuangnyo nan ditanam atau pangkanyo? Ha? Ujuangnyo. Bialah kito tanam se ujuang tabu malam kini. Kok ambuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah dapek jadi pangka tabu jonyo. Amin. A ujuang tabu nan ka kito tanam malam kini, Ustaz? Ya kan? Jadi awak kalau lah batanam, pikiakan basiang. Supayo buahnyo rancak, pikiakan a pupuak nan ka dibali. Supayo tanaman ko subur, apo untuak racun rumpuik agar tanaman ko jan samak. Sabab tabu kalau dapek diulek, Bu, saruwehnyo nan rusak, kasadonyo busuak. Walaupun ujuangnyo nan ditanam. Kayak itulah kita dalam beragama ini. Ya kan? Kalau ndak kita rawat, ndak kita tambah ilmu, ndak kita ikuti pengajian, mangko kito samo jo urang senam. Baa urang senam, paluah tabik, baju basah, katiak babaun, tapi langkah sinan ka sinan tu. Caliaklah dek ibu bapak urang senam tu. Kalau ndak nyo agiah katiak Rexona atau baun kambiang. Labiah-labiah di nagari angek ko. Iya kan? Ha. Tapi langkahnyo lai baransua. Indak, sinan ka sinan sajo. Iya kan? Jadi kita kaum muslimin tiok mananam tanam-tanaman ko diparatikan baa nyo subur. Satiok kito mangaku bariman, baa iman ko batambah, jan luntur. Kalau kito mangaku takwa, baa takwa ko nak sabananyo. Sabab Allah mamfirmankan dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih." Oi orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah sebenar-benarnya. Artinya apa? Kalau kita menyewa mobil, kita mau pergi ke Bukittinggi, supayo awak salamaik duduak di ateh mobil tu sampai ka tampek nan dituju, tagak dakek pintu awak nan rancak atau duduak di bangkunyo? Begitu juga beragama. Maka Allah menyuruh kita dalam Islam ini, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kaffah." Wahai orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara keseluruhan. Jan sakarek-sakarek. Kalau awak naiak oto, jauah kampuang ka dituruik, jauah kota nan ka dijalang, kito masuakan badan saparo, dakek pintu saparo, maka kita ndak akan selamat dalam perjalanan. Risikonyo bisa jatuah. Begitu juga beragama dan beriman. Bagaimana memupuk iman, bagaimana memupuk takwa. Ya kan? Nah, hadisnya ada yang mendorong kita untuk itu, ada. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Sia nan ari kininyo baagamo labiah baiak dari ari nan lalu-lalu, itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu misla min amsihi." Barang siapa yang beragama sama saja pada hari-hari yang lalu, yang sekarang ini, orang itu orang rugi. Ada yang bahaya lagi. "Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi fahuwa halikun." Siapa yang beragama lebih jelek dari hari kemarin, itu orang celaka. Mau menang, mau rugi, mau celaka, itu terpulang kepada kita. Karena semuanya akan ada resikonya. Benar atau tidak? Kalau manuruik nafsu, Pak, manuruik nafsu, Pak, apak nan suko babaju padusi ko jo batilanjang? Ko manuruik nafsu, kan? Bialah ustad, Pak, kalau manuruik nafsu, sukonyo mancaliak padusi ko batilanjang. Lai ka namo ustadnyo. Tapi menurut peraturan Allah, bapak-bapak, aurat itu boleh ditutup dan tidak boleh berulang-ulang melihat perempuan itu. Tu dicaliak tapana panjang-panjang tu lah, jauahnyo dicaliak jo baliak. Ah, itulah pandangan mato iblis. Ado padusi nan ka buliah dicaliak co itu bini awak. Lai tadanga dek apak tu? Kadang-kadang awak, Pak, antah baa pangana urang ko, mancaliak bininyo titiak salemo, mancaliak bini urang titiak salero. Ai, ko salah karajo ko. Iya kan? Salah. Jadi, nafsu ini, bapak-bapak, lauik api. Lauik api tu mudah tabaka. Kalau tabaka, anguih. Dari jadi kayu, jadi baro. Baro tabaka taruih, jadi abu. Abu ditabangan angin, ilang. Maka iman dan takwa akan hilang. Kalau sudah begitu, maka manusia dikatakan oleh Allah khusrin. Manusia rugi. Ada ndak orang yang mau rugi di dunia ko? Pulang pokok se ndak mau urang tu, Pak. Urang ingin balabo. Labo tu kok dapek balipek gando, bahaso Padangnyo lipek takulai labo tu. Sudah dilipek tu, takulai juo baliak. Aratinyo labo tu gadang, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, bak jangguik pulang ka daguak, nak ulam pucuak manyulai, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Kalau dapat seperti itu, hendaknya untung. Jangankan rugi, pulang modal saja orang ndak mau. Tapi orang yang semakin pudar imannya, yang semakin kurang takwanya, itu orang rugi. Maka Allah bersumpah. Apa kata Allah? "Wal 'asr." Demi waktu, demi masa. Inna, sesungguhnya, inna, sesungguhnya manusia dalam kerugian. Kenapa dikatakan oleh Allah, bersumpah beliau dengan waktu, manusia berada dalam kerugian? Siapa yang tidak datang ke Masjid Islah, salat maghrib berjamaah, kini nyo datang, lai bisa nyo manyasa? Indak, wakatu maghrib tu lah talampau. Jadi, maso nan jauah tu, Bapak Ibu, maso nan lah talampau, ndak bisa dikaja lai. Contoh, ibu-ibu sudah patut bersuami ketika gadis perawan dulu. Kecek amak awak jo ayah awak, "Nak, ado dokter, nyo lah sudah koas, kini lah bakarajo, tapi gajinyo alun 100% lai, nyo kanai ati ka Ananda. Rasonyo kami indak ka manulak Ananda ka dalam lurah doh. Nyo amuah, katuju Ananda dinyo. Baa, baralek awak lai yo?" Ibu-ibu kironyo ado pacar sangaik ganteng. Iyo kan? Nan kecek ibu-ibu ko, "Ndak doh, Mak. Ambo pilihan ambo lah, Mak. Ndak katuju dek ambo pilihan itu doh. Ambo indak mato duitan doh. Bialah nyo tukang becak gai, ndak paralu dek ambo dokter tu. Maaf yo, Mak." Urang tuo awak indak lo mamaso doh. Nikahlah awak jo pilihan awak tadi. Kironyo jagonyo pukua 11. Mambasuah muko se nyo ndak amuah. Jago laloknyo bituan se liua barinyo. Atau nyo basalimuik kain saruang malakik luhua. Iya kan? Minum kopi nyo di lapau, nyo mintak satangah. Iya kan? Lah putiah kopi tu nyo siram nyo lai. Iya kan? Karajo ndak taturuik dek nyo, magiah balanjo ndak a. Untuak a laki-laki ganteng sarupo itu? Iya kan? Ndak ado nan namuah cieknyo. Iya kan? Tu kironyo dokter tadi, iya kan? Babininyo jo urang lain. Dapek dinyo bini rancak. Hebat lo akhlaknyo. Mancaliak itu awak manyasa itu se lai. Kok itu jo laki den sari ka dek a nyo tu, ah. Kok patuah sari jo amak den. Tu ndak ado gunonyo disasai lai tu doh. Nasi lah jadi bubua. Itulah urang nan rugi tu, tidak memanfaatkan waktu. Kesempatan yang baik itu sulit didapatkan dua kali. Ha. Jadi anak-anak ambo nan gadih, kalau nyo lamar awak di anak bujang, tarimo se. Jan ditulak, lai salatnyo, lai saagamo jo awak, alah tu. Kemudian akhlaknyo baiak, jan banyak piliah, nak. Anak gadih ko samo jo sayua, nak. Kalau lah layu, ndak nyo bali dek urang lai. Ya kan? Jadilah gadih jadi gaek. Itu banyak diadok urang ka ambo kini tu. Nan ka dapek urang kamatian bini lah gaek lah tu. Indak lo sadonyo urang kamatian bini ko amuah babini baliak tu. Karano ado lah gaek mah, ceh. Tambek-ambek langkah den, ceh. Kok iyo na babini den, nyo manganduang tu aden mati, ceh. Lah tanayo den apo, ceh. Banyak urang gaek kini kamatian bini, indak amuah babini lai. Tadi dapek lo den ambo kawan, ceh, di masajik tadi. Ha, samo awak, Pak Ustaz, ceh. Ambo indak lo ambo ganti doh, ka manggaduah awak se pangganti tu. Ha? Ha, ini. Iya kan? Tapi kalau nan gadih jo nan bujang, babini balaki lah nak, ari acok gampo kini. Tu Gunuang Marapi di Sumatera Barat lah malatuih lo. Kalau awak babini balaki, gampo ari takajuik yak malam, ado nan ka dipaguik, halal. Ya kan? Kalau ndak babini, ya, ka dipaguik. Jadi, apa saja kalau ndak pandai memanfaatkan waktu, kita akan rugi. Bu, baitu jo bisuak mamiliah pamimpin ko, mamiliah anggota DPR, manfaatkan waktu. Kalau lah abih arinyo sahari tu, ndak pai awak, bisuak ndak buliah lai. Walaupun kita penduduk setempat. Kemudian dilihat pula kualitasnya. Ko anak ambo nan samo salendangnyo jo ambo ko, nyo mancaleg kini ko. Piliahnyo deh. Sabab partainyo manyokong urang nan elok. Ya kan? Gadang aianyo Danau Singkarak, aliran Batang Ombilin, kok lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Nah, ini, Pak. Ambo ndak kampanye gitu doh. Mangana-nganaan. Kalau ado penduduk awak, warga awak nan duduak, bisa ndak nyo maambiak bantuan? Bisa. Ndak salah ambo, babarapo tahun ko dana pokir namonyo. Banyak masyarakat manarimo. Tapi ado jo dana pokir ko nan nyo pagunoan untuak babini ciek lai. Ha, ini bapak-bapak. Jadi kita harus pasang janji jo inyo. Kalau kami piliah, baa nanti. Lai cuitu, cuitu, cuitu je. Ya kan? Nyo kadang-kadang ado lo caleg ko, kalau inyo ka dipiliah ko, nyo buek Quran ketek tu ayat kursi. Lah duduak nyo biko ayat ilang, kursi se nyo malah. Ya kan? Ai ko nan samak ka awak, nyo kalau indak cuitu doh kan? Ha? Samo ndak salendang nan nyo sandang jo ambo? Namonyo PDA Travel, ko Pak Bas ko ciek. Apo PDA tu? Perjalanan dunia. Apo mangko ambo pakai salendang ko, ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, ambo ditawari dek urang nan punyo travel ko, "Ayah, bilo awak pai umrah?" Kecek ambo, "Manuruik kadarullah se lah." Jadi, ruponyo nyo kecekan bulan Juli awak nanti pai, ya. Jadi, tanggal 10 awak barangkek, itu plus Turki je. Jadi, dari tanggal 10 tu gak 13 hari, jan ayah tarimo jadwal mangaji je. Namonyo Doktor Fauzan. Adiak kelas dek Ustaz Samad. Ya kan? Ah, Ustaz ko tahu ko di ma alamatnyo PDA Travel. Ba mangko ambo sampaian, kalau ado ibu nan ingin pai samo jo Ustaz viral ko, ah, tu, mandaftarlah ka Travel PDA. Ya kan? Ha. Jadi, samo barangkek awak nanti tanggal 10 Juli, kalau den ndak mati. Ya kan? Ha. Bab itu, sabab urang umua 70 ko lah rawan mati, Pak. Kini ambo di ma mangaji, Pak, atu kan turun janjang tu nyo bimbiang dek pangurus tu. Nyo mancaliak ko, kok jatuah urang gaek ko, iko cek. Ah, tu. Jadi, kalau ado ibu-ibu, nan lah sagaek ambo ko suami, mati nyo, jan ditangih jo, padia se lah. Ya kan? Jadi, urang umua 72 tu lah patuik lah mati. Ah, tapi kalau didoanyo dek kaum muslimin, didoanyo dek anaknyo, ya kan? Karano masih ado wirid nan ka nyo turuik, ambo yakin ibu-ibu nan datang kini ko, pasti ndak ado nan manyumpahi ambo doh. Ado? Indak. Ya Allah, sehatkanlah Ustaz Ristawardi tu, ya Allah. Mungkin ado ibu-ibu nan mandoakan, "Ya Allah, carilah nyo bini baliak." Mungkin. Ambo ndak maraba-raba tu. Ah, ini, ibu-ibu dan bapak-bapak. Karano di YouTube urang lah tahu baso Ustaz Ristawardi ko kamatian bini. Iya kan? Ba kamatian bini tu, Ustaz? Ambo baco pantunnyo. Jan lalok ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badareh aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek kamatian bini. Ko ota den sampai ko. Tabayang-bayang galaknyo, Bu. Ka diganti ndak ka mungkin dapek co itu. Ado lo pantunnyo. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Kok nan ilang, insya Allah bisa diganti, pangganti indak sarupo, indak sarupo saparangai. Atau ndak ka mungkin, nan pas sarupo itu. A nan paliang urgen nah dek umua ambo lah gaek ko. Ndak mungkin lai. Tu babini nan agak mudo, awak nak basamangat, awak. Inyo manganduang, ambo mati. Ini, Bapak. Ah, tu. Tu batambah lo anak yatim ciek lai. Ha. Indak tantu di anak ko sia ayahnyo. Sabab inyo alun lahia, awak lah mati. Jadi, banyak nan harus ambo pertimbangan, Pak. Kalau urang ka mancari bini, banyak, Pak. Banyak mampagarahan ambo. Di Malaysia labiah tu je lo. Pandai lo urang. Kalau ndak ada di Indonesia, di sini banyak makcik je. Iya kan? Ha, cuma ambo ragu sarupo itu. Iya kan? Tu awak lah banyak palupo. Kok nyo ariak sajo di bini mudo tu iko. Tambah pakak talingo dia. Ang lah gaek babini juo, ang mati sudah lah, ya. Iya kan? Iya, bialah mado kini seh. Doa-doaan se ambo sehat ya, Bu. Taturuik jo ambo undangan kaum muslimin. Iya kan? Batambah jo pahalo ambo. Kemudian awak dapek basilaturahmi sampai nanti ka sarugo kito batamu. Amin. Sabab di Minangkabau, Pak, nan namonyo sarugo ko, urang putuih bacinto se nyo laguan. Uda den nanti dalam sarugo. Karano cintanyo ndak kasampaian di dunia. Bara ka setia urang tu, Pak. Iya kan? Di bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, maka manfaatkanlah waktu yang diberikan Allah untuk menambah iman dan menambah takwa. Kalau kita beriman dan bertakwa, bagaimana? Allah menyebut di dalam Al-Quran, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Sekiranya penduduk suatu negeri, penduduk suatu kampung, penduduk suatu kota, penduduk suatu provinsi, penduduk suatu negara beriman dan bertakwa kepada-Ku, kata Allah, niscaya sungguh akan Saya bukakan pintu barakah, tidak saja di langit, tetapi juga di bumi. Apakah yang kita cari di dunia ini kalau ndak barakah? Banyak nan dapek pitih, Pak, tapi ndak barakat, ndak tantu sapainyo. Iya kan? Ado awak ingin bajudi sajo pitih banyak. Ado ingin mangganti bini sajo. Ado manuka-nuka oto sajo, padahal oto baru-baru. Itu tandonyo pitih ndak berkah. Ah, jadi yang kita cari berkah itu. Siapa yang berkah itu, kata Allah? Orang yang beriman dan bertakwa. Akan Saya bukakan pintu barakah dari penjuru langit dan bumi. Apa ujung ayat itu? "Walakin kazzabu." Akan tetapi mereka banyak mendustakan. Ya kan? Agamo nan lah diagiah Allah ko, Pak, ka nyo tuka. Ah, tu. Islam nan dibawo dek Nabi, ka nyo buek lo agamo tandiangan Islam Nusantara. Kan ndak salasai urang tu parangai tu. Ya kan? Kalau ado Islam Nusantara, tu urang Taratak Buluah ko nabinyo. Ko tamasuak Nusantara mah. Ko indak urang Rokan Ulu, ko indak urang Tambilahan. Ya kan? Jadi, Islam itu kaum muslimin, bukan kita menurut Arab, tapi menurut Rasulullah. Cuma saja Rasulullah itu kebetulan orang Arab itu. Kita ndak mengikuti Arab Islam itu. Ndak semuanya orang Arab itu baik. Ado namonyo Abu Jahal, ado namonyo Abu Lahab. Ini kan orang Arab tu, lai elok. Ado namonyo Abdullah bin Ubay, lai elok. Indak, tu menebar fitnah senyo siang malam, Abdullah bin Ubay tu. Yang dia fitnah orang, bukan orang biasa saja, tetapi termasuk istri Rasulullah, Ibu Aisyah. Nyo tebar kabar bohong oleh Abdullah bin Ubay ini, Ibu Aisyah berselingkuh dengan seorang pemuda. Kiro-kiro di Riau ko ado Abdullah bin Ubay? Yang suko memfitnah ko ado ndak? Nan Abdullah bin Ubay tu lah mati, tapi penggantinyo banyak. Firaun lah mati, tapi penggantinyo banyak. Ya kan? Jadi barakah itu diturunkan Allah kalau kita beriman dan ado sahabat batanyo ka Umar bin Khattab. Pak Amirul Mukminin. Umar bin Khattab tu, Pak, kan gelarnya Amirul Mukminin. Yang kedua gelarnya Faruq. Faruq itu tegas. Iya kan? Itu Umar itu tegas. Kalau ada orang mengadu kepadanya, "A nan ka kalian kaduan ka ambo," cek. "Patang ko ambo bapakaro," cek. "Jadi, ambo mangadu ka Rasulullah. Nyo putuihan dek Rasul ko ambo nan kalah," cek. "Urang tu nan manang," cek. "Jadi, engkau tidak senang dengan keputusan Rasulullah?" "Indak," cek. "Ah, tunggu siko yo," cek. Nyo naiak ka ateh rumahnyo, nyo ambiak padang. Nyo ulang baliak. "Iyo ndak sanang jo putusan Rasulullah?" "Ndak." Nyo pakuak lienyo dek Umar. Apakah Rasulullah kan salah memutuskan? Tidak, karena Rasul itu apa yang dia kerjakan, dia mendapat wahyu dari Allah. Ndak sembarang mangecek. Rasul tu kok ado, Pak, urang batanyo ka inyo, ndak ado nan mancibir-cibir. Kan ado lo kawan batanyo urang. Sapanjang ari inyo bukak jo video tu dek urang. Nah, tu Rasulullah. Nyo pancuang dek Rasulullah. Nan kaduo, galanyo Umar tu, inyo jago gulat. Tingginyo 2 meter 10 senti. Naiaknyo ka ateh kudo tinggi tu, Pak, ndak nyo masuakan kakinyo ka bawah palano. Ah, tu kakinyo tu tajelo ka bawah. Sahinggo kalau nyo apo kan, balari kudo tu, ah, nampak pasie sapanjang jalan kanai kaki Umar tu. Ndak pernah kalah bergulat tu Umar. Kemudian, bapak-bapak, iman jo takwanyo luar biasa. Kalau ado iblis ka masuak dari Panam, ya kan? Umar ko ka masuak dari Rimbo Panjang. Ah, mainda iblis ko. Nyo tanyo dek kawannyo, "Eh, baa ko mainda, tu Umar dari sinan, ndak lanteh angan den batamu jo inyo doh," cek. Umar nan kini nyo iriang dek iblis siang malam, Pak. Ah, tu. Ah, tu. Ah, tu Umar bin Khattab tu. Iya kan? Batanyo sahabat ka baliau, "Pak Umar, iyo, engkau lama bergaul dengan Rasulullah. Rasonyo kalau kurang batanyo sasek di jalan." Iya kan? Lupo barkayuah, anyuik sarantau. Ambo ingin batanyo, ya Khalifah, apa itu? Kita sudah sering mendengar kata-kata takwa. Apa sebenarnya definisi dari takwa itu? Ado kito mandanga, Pak, takwa tu takuik kecek urang. Kalau takuik awak dari rimau, takwa awak ka rimau? Indak, Pak. Jadi, takwa itu kata-kata spesial. Maka dijawab oleh Umar dengan pertanyaan pula. Yang bertanya tu Ubay namanya, Ubay bin Ka'ab. "Saudara Ubay," cek, "iyo. Engkau pernah ndak bajalan di dalam duri banyak?" "Pernah." "Pakai sepatu? Pakai sendal?" "Indak." "Apo ko kaki engkau tacucuak dek duri?" "Indak." "Baa ko indak?" "Ambo bahati-hati lalu dalam duri banyak tu. Ndak ado kaki ambo kanai duri tu." "Ka'ab, Ubay bin Ka'ab, pertanyaan kamu tadi sudah engkau jawab sendiri. Jadi, orang takwa itu orang yang berhati-hati. Bia diagiah apak pitih 50 ribu tu nasi bungkuih. Nyo japuik apak jo oto kutiko kampanye. Jan salah pilih apak. Kalau ndak tapiliah dek apak urang takwa, 5 tahun apak taniayo dek nyo. Sabab 5 tahun nan ka tibo lo pemilu lai. Lai tadanga dek apak tu. Ah, kiro-kiro kalau batanyo ambo lai buliah apak manjawab? Lai buliah? Adek apak nan ka dipiliah bisuak ko, alah nampak dek apak nan ma nan paliang takwa? Alah? Alhamdulillah, lai samo mah. Kalau indak nampak dek apak tu randah nan tene mah. Sabab kalau tapiliah pemimpin nan munapiak, Pak, lain di lua, lain di dalam. Urang munapiak ko ndak bisa dipicayo doh, Pak. Janjinyo banyak, ndak ado nan ka nyo tapek. Sadang induak samangnyo nyo kalipekan. Iyo, Pak. Induak samangnyo tu nan manyanjuang-anjuangnyo dulu, kini nyo tinggaan. Nyo buek lo rencana baru sorang. Tu, Bapak, lah itu se induak samangnyo, ko awak lah gaek lo. Ini bapak-bapak ini. Baa urang munapiak tu, Ustaz? Kalau dalam Islam, tandonyo tigo. Kato Nabi, pertama, ayatul munafiqun salasun. Tando urang munapiak tu tigo. Yang pertama apa? Idza haddasa kadzaba. Kalau mangecek, bohong sataruih, indak ado nan bana ciek juo. Wa idza tumina khana, kalau dipercaya kianat. Jadi, jo urang munapiak ko jan dipitaruahan bini. Samo jo bapitaruah atah ka mancik awak, nyo gatok. Iya kan? Ha. Wa idza wa'ada akhlafa, kalau bajanji, mungkir. Ha. Kalau di Minang banyak tandonyo, Pak. Ah, tando urang munapiak tu di Minangkabau. Panuwuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango. Nyo mamanciang ndak ka Sungai Siak doh, Pak, ka dalam balango, nan lah masak tu nyo panciang. Kan? Nan ka lamak dinyo, sai. Siang nyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Ah, tu urang munapiak. Apak tandoi sajolah tu. Hati-hati, Pak. Nyo musuah dalam pisau di saruang malukoi. Kan ndak masuak aka tu. Kalau pisau tapijak ndak pakai saruang, ah, biaso awak luko. Ko pisau di saruang malukoi. Ado contohnyo ciek lai, ka ambo tarangan. Apak nan barasa dari kampuang, lah bujang pai ka Pakanbaru ko. Kalau awak di kampuang, di ateh-ateh banda, ado namonyo pimpiang. Lai takana? Ado nan gadang dari pimpiang tu, namonyo tibarau. Lai takana? Ah, samo jo tibarau ko urang munapiak. Baa tibarau tu, Pak Ustaz? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia. Raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, haji iyo, korupsi iyo. Ado ndak haji jadi pejabat lah haji lo, pi korupsi? Ado? Ah, tu nyo urang munapiak tu. Kalau ado nampak di apak calon nan apak caliak ko, kalau tahu calonnyo kan? Ha, apak tandoi kiro-kiro nan ma nan baiak Islamnyo, nan ma nan munapiak. Kalau munapiak tu, Pak, samo awak jo bapariuak tirih, barana ka rancak api, padam se dek aia. Ha, tu nyo. Ha. Jadi, jan dipitaruahan atah ka mancik, abih dek nyo. Kan iyo lai jaleh dek ibu, nama nan ka urang nan lai agak takwa, satakwa Nabi tantu indak. Lai kan lai nampak? Lai? Lai? Ambo doaan, amin, amin, amin. Iya kan? Mudah-mudahan nan nampak di ibu tu tapiliah. Nyo samo jo mamiliah suami, Bu. Kalau ceroboh se awak, dapek suami nan pampok. Dapek pitih gajiannyo, iya kan, nyo pampok. Ya kan? Urang Pampok ko, Pak, diimbau urang gaeknyo mati, ah, nyo ndak ka iduik tu lai je. Kokoa alun putuih lai je. Kan? Biasolah je. Ha. Acu itu urang Pampok tu tergantung dia dengan itu. Ya kan? Ah, itulah urang pajudi. Ha. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, jadi berhati-hati kita. Ya kan? Kita lihat mana yang agak paling, sabab kalau takwa tadi, Pak, dibukaan pintu barakah dari langik dan bumi. Kalau urang ndak takwa, "Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Akan Kami azab mereka itu dengan azab ulah perbuatan tangan mereka. Jadi, ka masuak biliak tu bisuak, Pak, ka masuak biliak TPS tu, kalau diambiak dari panitia. Ado ciek lai lu karajo nan ka Apak karajoan. Sabab pemilu 5 tahun nan lalu, ado dikambang urang surek suaro tu di lua, kiro lah nyo antak jo kuku. Ya kan? Nah, nyo cabiak jo kuku. Ado antak dek awak nan ciek lai beko, suaro apak tu anguih. Ndak jadi doh, karano sadonyo lah balubang. Ha. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Kalau lah dilubangi urang dahulu, jan sato awak lai. Satuka karateh tu dinyo. Ya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Kadang-kadang lubang ko taparekok kaki awak. Kadang-kadang lubang ado kalo di dalam. Ya kan? Kadang-kadang ado ula, kadang-kadang ado cingkariak sadang pilkada di dalam. Di kalau nampak di ibu lubang cingkariak, jan simbarang mambuangan aia lado. Kan ado aia lado di panci tu, ah, nampak lubang dek awak, disiram sajo tu, ah. Akhirnyo cingkariak pilkada di dalam, bara lah ka marasainyo, samo jo banjir dinyo tu. Ya kan? Karena dia berhak juga hidup, dia makhluk Allah. Kalau ado jawi malanguah-languah, Pak, ambiakan aia untuaknyo saembe. Nyo ndak ka mintak teh talua kan tu doh. Ambiak aia putiah saembe gadang, agiah jawi tu minum. Bab itu nyo payah maelo bajak untuak ari rayo korban, nyo korbanan dirinyo untuak ka didabiah, dagiangnyo dibagi. Apak-apak di Musajik Islah ko, kutiko mandabiah korban, ado ndak pernah babisiak ka jawi ko sabalun didabiah? Ako ado nan tak ado babisiak lah, korban nan ka tibo ambo sampaian kini aja lupo jo. A nan ka kami bisiakan ka jawi tu, Ustaz. Mandakek ka talingonyo tu, alah babiniang. Akhirnyo partanyaan ambo ka apak lai. Jawi korban tu kan kiro-kiro 4 tahun, 5 tahun umuanyo baru. Ah, kiro-kiro alah babininyo. Alun, alah kanai dabiahnyo. Apak lah 60 iduik jo lai, lai ndak didabiah urang. Akan basyukur awak jadi urang. Kok jadi jawi lah jak sahari mati mah. Lah nyo bagi tulang urang, kuliknyo nyo makannyo urang. Andak syukur awak jadi urang. Ya kan? Maka syukurilah, la in syakartum la azidannakum. Nah, kalau ado nan ka apak bisiakan ka jawi tahun ka tibo. Nah, itu. Pak, Bu, korban tu kato Nabi, "Man wajadas sa'ah." Kato-kato wajib ndak ado di hadis tu doh. Siapa yang punya kesempatan, punya waktu, lam yudhah, tidak ikut dia menyembelih, ndak bakorban nyo doh. La yaqrubanna musallana, jangan mendekat ke tempat salat kami. Jadi, ndak usah, Pak, salat Id hari rayo haji tu. Kalau korban mampu, awak marok dagiang perai sapanjang. Bakorban, dima ukurannyo korban mampu tu kini, Pak? Rato-rato kito kan lah ba-HP Android. Iya kan? A bara bali paket sabulan? Ha. Bara satahun? Bakorban ndak sato, rokok abih ampek bungkuih sahari. Babao lo puntuangnyo ka tampek bauduak. Iya kan? Bakorban ndak sato, nyo karate dek malaikat, dek, picayolah. Iya kan? Alun salasai panitia mambagi, lah tagak di pintu musajik ko mambituang kupon. Iya kan? Kalau wirid ko nyo ndak datang, dagiang korban rami nyo datang. Itu di Padang ndak siko. Jadi, inti mendapatkan berkah, kita beriman dan bertakwa. Inti untuk mendapatkan azab, ilanganlah takwa. Curito ambo tadi kan alun sampai lai. Ya kan? Bahwa takwa itu samo jo urang bajalan di dalam duri, walaupun kakinyo ndak pakai alas, tapi dia ndak tertusuk, artinya hati-hati. Apa saja. Hati-hati berumah tangga, hati-hati dalam bertugas, sabab kalau ndak ado kito berhati-hati, hati-hati nan di ateh, nan di bawah ka maimpik. Ha, kan lain bahasonyo tu. Paham ko nan di bawah ka maimpik, Ustaz? Coba lihat, kalau pemimpin ndak betul, nan mandemonyo sia? Urang nan di bawah, Pak. Hati-hati nan di ateh, nan di bawah ka maempok. Kalau kita jadi pemimpin tidak baik, Pak, kalau kito jatuah samo jo kayu rabah. Iya kan? Batangnyo riciah di urang, dahannyo tutuah, ranggehnyo baka, kuliknyo kuliki. Inti sarinyo nan di tangah nyo jadian papan, nyo buekan ka konsen pintu, kok konsen pintu lai lah, nyo jadian titisan, tiok lalu nyo ka sinan awak nyo pijak. Jadi samo kito jo kayu rabah kalau ndak beriman dan bertakwa. Jadi, baa caronyo, Pak Ustaz, supayo kito iman takwa tu bisa batahan, dah, Pak? Peganglah dunia ini dengan tangan, jangan dengan hati. Kalau dengan hati, kita sulit melepaskan dunia ini. Karena dunia ini semakin hari semakin indah dipandang mata, karena dia tipuan. Pak, apak kalau pai tagak di ateh bukik, ya kan? Di Batam tu kan ado lauik tu. Ambo dibawa urang mangaji ka Jambatan Barelang tu, ambo pantun lo ambo sinan ciek. Mato awak ko kan tarang mancaliak ko, Pak. Tapi kalau tagak awak di ateh bukik, dipandang aia lauik tu, biru atau putiah? Acu itu dunia ko, Pak. Dunia ko diliek sarupo mamandang aia lauik dari ateh bukik. Birunyo. Iyo biru? Indak, Pak. Pailah, Pak, ka tapi pantai tu, sauak jo tangan tu. Lai biru? Indak. Ah, begitu dunia ini. Tipuan belaka. Maka peganglah dengan tangan, jangan pegang dengan hati. Kita ndak akan tertipu. Kalau dipegang jo tangan, tibo musibah, ilang, awak ndak kahilangan bana. Pi kok jo ati, ndeh, lintuah jantuang ati den sadang arek bapacar nyo tuka sasiah ka nan lain. Ha. Jadi pacar ko acak-acak sajolah, jan masuak nan masuak ati. Tapi kalau lah babini, ah, masuak-masuak ati lai supayo jan carai. Lai tadanga di kalian tu? Ya kan? Ko nan mudo-mudo nan ambo kecek, kan? Karena dunia ini fata morgana. Dicaliak indah, diminum dipaturuikan paik. Cubolah urang mampaturuikan dunia, nyo pacaran, apai basunyi-sunyi ka tampek nan langang. Bazina 2 tahun sudah tu hamil nan padusi. Dah, adalah talambek dah. Nikah se awak lai. Ndeh, kito alun tamaik sakolah lai doh, Diak. Iya kan? Guguran se lah. Dicubo mangguguran ndak amuah kalua doh, Pak. Abih ko manyasak-nyasak jo nan padusi ko ingin ni. Nan laki-laki panik, ah, kecek iblis, ang ambiak se setagen, bawo nyo raun ka nan langang, cakiak jo setagen. Lah, nyo lakuan itu, Pak. Itulah tajadi di Padang, Pak. Iya kan? Sapandai-pandai manyimpan nan busuak, nyo babaun. Iya kan? Tatangkok. Iya kan? Aco baji. Partamo doso bazina. Kutiko nyo manjarek pacarnyo jo stagen tadi, bara nan mati? Duo, calon anaknyo ciek, calon istrinyo ciek. Masuak ka pinjaro, kanai 25 tahun. Datang iblis nan sari tu baliak. 25 tahun ang di dalam pinjaro, kini ang umua ang 25 lo, umua 50 ang ka kalua, ndak ado gunonyo ang iduik ko lai. Ang ka lai mambawa kain saruang tu bagantuang salang dalam kamar ko. Ah, bagantuangnyo dalam kamar tu, cubo Pak kaji sajak nyo bazina tadi bara dosonyo. Dosa berzina, dosa membunuh, sudah tu dosa bunuh diri. Atu mangko kalian jan bapacar juo. Kok kanai ati ka padusi nikah se. Lai tadanga di kalian macam-macam tu. Iya kan? Ba mangko apak sampean itu nak, apak lah talonsong, dek ndak tahu dulu. Iya kan? Kironyo basuo dalam kaji pacaran ndak buliah. Kecek Ustaz Samad, kalau pacaran tu awak samo jo kredit Honda 5 tahun, pabilo ka lansainyo tu. Ibaraik urang manggulai lah nyo cubo-cubo jo kuah ikan patin ko. Akhianyo ikan patin ko lah pucek, ndak samalero lai. Yo kuahnyo lah diansua-ansua jo mamakan. Asiko lah tabang iman, tabang takwa. Kita jadi orang rugi. Di dunia rugi, di akhirat masuak narako. Jadi hati-hatilah dalam hidup, anakku. Ya kan? Karena orang tuamu ini dulu muda juga, Nak. Kalau awak mudo tu ati gadang barabu, kambang diambuih gambuang, diisok kampih tabik minyak karano kampo. Ati kito alun pulang baliak, mudah dipengaruhi. Begitu anak muda itu. Ya kan? Antisipasinya apa, Nak? Jangan lupa salat. Jangan lupa, bagaimanapun sibuknya ananda dalam hidup ini, salat itu komunikasi langsung dengan Allah. Berkomunikasi dengan Allah menenteramkan hati. Karena apa? Salat itu mengingat Allah. Ala bizikrillah tatmainnal qulub. Ketahuilah, dengan banyak ingat kepada Allah melalui salat. Salat tu puncak zikir. Ah, kecek Allah ka Nabi Musa, "Innani anallah." Sesungguhnya saya ini Allah. La ilaha illa ana. Ndak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Wa aqimis salah li zikri, dirikan salat untuk ingat kepada saya. Jadi orang yang tidak salat, putus ingatnya kepada Allah, maka dia akan mudah terkontaminasi dengan dunia yang menipu ini. Ah, itulah bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, karano wakatu Isya lah jak tadi masuak lai, ado lo sawah nan ka ambo bajak ciek lai, ya kan? Nan jawi ko jawi lah gaek. Ni bapak-bapak dan ibu-ibu. Tapi mujua jo diagiah kesehatan dek Allah. Kalau ado ambo salah tadi, apak ibu, sari mangecek sajak mulai tadi, maafkan ambo deh. Tu doa ambo supayo sehat. Nan bini jan dicari lo lai. Ya kan? Doa se ambo sehat, taturuik jo dek ambo undangan kaum muslimin dan muslimat. Ya kan? Kalau ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah Masjid Islah ko ingin baliak ambo kamari, itu batanyo-tanyo jo Pak Tony pabilo jadual lai, dan dima bisa disisipkan. Ya kan? Sabab badan ambo cieknyo, urang nan mintak banyak, Pak. Ya kan? Acu itu. Kenapa? Karena dimasukkan ke YouTube. YouTube tu nan maliek urang dunia. Ndak mungkin urang Australia tu bisa tahu jo ambo kalau ndak masuak YouTube. Ah, kito undang je lah Ustaz Keladi ko kamari je. Ha, ibu-ibu dan bapak-bapak. Ado pek ambo ka Australia tu, Pak. Kok jo pitih ambo jo ambo ka sinan, Pak. Pensiun ambo 2 juta, nyo sewa pesawat se 7 juta. Dibawo lo anak ciek, bara tu? 14, pulang baliak tu. Ya kan? Nyo agiah lo 200 saku, nyo bawo lo makan, nyo bawo lo raun. Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ndak tangguang tampek raun di Australia tu. Ah, itu saya alami di usia nan lah tuo. Ya kan? Kok di usia mudo, Bu, ampek ari sajo sudah bini mati, ko bini ambo liek. Ya kan? Sabab laki-laki ndak baidah. Ha. Ya kan? Ah, itu ibu-ibu tu. Dek lah gaek ko ambo saba sajo lah. Ndak ado saelok saba dalam iduik. Iya kan? Pariuak dek sabanyo, putiahnyo jolongnyo jadi itamnyo dek saba. Kan? Kanai api taruih, ndak tabuaknyo doh, cuma itam sajo. Kalau itam tu, takuik ndak urang mareseknyo? Takuik, beko barang bajua beko. Itu eloknyo awak saba. Lah, jadi ibu kok babini, suami ibu cek lai saba sajo dih. Ya kan? Kan bakurang baban awak tu. Nan biaso awak sajo nyo pelosoh sorang. Ya kan? Jadi sabar sajo. Pai ambo lu dih. Ambo agiah maaf lahia batin, ambo doakan sadonyo jamaah nan hadir ko masuak sarugo. Batamu awak di sarugo nanti. Pitaruah ambo tarakhir, jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo, amal saliah ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Batamu kito jo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.